Chrai khasi ya tongnai rao ni sal rao no choungsao ye haba lalai na takhu rao. O chini Bru rao khasilai na. Tini saoh ni raijo wo saoh ni desa wo tong ye se chung no being bai ruhphreh bu yag pho kau sarao ya ongpaima tong ha lei. Tini saoh ni ha wo tong ye se being bai khorang pra khe ye sarao ya ongpaima tong ha lei chung le. Tini hathi bazar rao wo huh ni khaohkhlu chakma tuikhlai ye phalthai zaga ri yag ya khe ye, uro thanng wo dur dur, uro thanng wo dur dur, ruhkhlai ye se toing yag ha lei. Nrao ba si ya kho de takhu rao? Nuh ya kho de nrao ba? Tini jora jora wo le chrai khasi ya no tui ye, mkhu mthu ye kaingbaih ching chom ye hor ma ai ri ou chini Bru rao. Nrao paupai de thanng ha takhu rao? Chung le joto se kangal gorib ba, bohouh pungsouh ya ye hor ai ri ye ma tongnai rao sroh se chung le. Are pho takhu rao, chini nouh no phal ye le chini bohouh no splung ya ye tonglai na. Are ya ong khe bohouh pungpai pho tongthai zaga kroi ong nai se takhu sormoih rao. Abo ong mi, phai di takhu rao, chini ha no phaiyong chrai khasi ya tongnai rao ni buskang ni sal ni baoh ye haba la ye Bru ni hampanda ni baoh ye kau baha onglai na.